Bisi 24 umorni khoroksa sikla bocholok cherai. Salsa bini bupha bai train o journey khlai tongo. Tailam gana o achukjak o sikla bocholok cherai. Achomsa belai excitement wngwi khorang chirigwi sao, "Babu, babu, naisik di phataro. Buphang baphangrok bahai khe malai thang tong chini ungkulok ungkulok." Bupha bini kok khnaui tirilik mwnwi kha. By the way, thik borokni seat ganano bihik bwsai ek jora ekta young couples rok bo a train o no, same train o journey khlai tongo. 24 years old, 24 salni khoroksa sikla bocholok chwla omo hai react khlaima nugwi borok kisa odd wngjakha. Haiphano puila kunu saliya, siring siring no tongkha. Then train thang tongo, train to bini destination o thang tongo. Srapsa pore, srapsa jora yagulo haino hai o chwrai achomsa chirikhogwi sao, "Babu, babu, babu, naiphaidi, naiphaidi." Mane bini bagwi amswk tongthokmani bo, mane tongthokma pailaiya amo hai ta, as if full of excitement, "Babu, babu, babu, naiphaidi, naiphaidi. Nokhani chumui bahai khe chwngno utun utun rwkthar tong, babu, naiphaidi, naiphaidi." Amo hai khe hinwi buphano saui tongo. Bupha bo bwslani kok khnaui haino hai teisa tirilik khe mwnwi kha. But phiya ba gana achuk tongnai o couples, o young couples rok omo hai khnaui, omo hai nugwi o chwraino kisa kobor sulukno uansuk kha. Omo hai abnormal reactions rok nugwi borok bo bwkha tongjak maliya, o chwraini buphano sakha, "Dara, apni kisa bono doctor kaham rok bai phunuk nai manya de? Bono kisa doctor kaham rok bai phunuk nai di," hinwi suggest khlai kha. O chwraini bupha o kok khnaui gentle khe mwnwi kha. Tarpore siring siring khe tongwi politely sakha, "Chwng doctor ni no kiphil tongo. Ani bwsla cherai phuruni simi no mokol manya, mokol nukya. Tini no bo mokol kiphilwi mano. Tini no bo mokol nugo." Amo hai khe saui buphani khugo omo hai kok khnaui a couples rok mungsa phano sarwkliya. Siring siring ekdom borok realize khaikha je borok tamo sakha. So, bayap rok, chwng o kothoma hoite kaisa no swngjaknai tongo je, o swngcharo joto borokni life phano mungsa ya mungsa kothoma huijak tongo. Chwng kebo omo siya. So, kebono judge khlaina swkang bini kothomano saimandi. Ar saimanya hwnkhe keboni sombonde nijini rai ba nijini faltu gyan ta phunukdi. Every single person on this planet has a story. Do not judge people before you truly know them. Hambai bayap rok ani story khnama bagwi, ar ani kamno chajak kha hwnkhe, ani samungno chajak kha hwnkhe, ano support khlai di, ani channel no norok like, share and subscribe khlai di. Hambai.